Rein of gjin rein, we gean gewoan swimmen. Dat ha de bern út Jistrum hjoed tocht. Want yn de kjeld en de spielende rein wachten se fan 'e moarn geduldich twa lange speeches ôf. En de offisjele iepening fan it nije swimstrân Blauhoek. Geduld moasten se toch al ha yn Jistrum. It opknappen fan it swimplak wie al jierrenlang prioriteit nûmer ien foar it doarp. No, dy ideeën dy binne der al in hiel skoft. Eigenlik al fanôf dat ik in lyts jonkje wie en ik tink dêrfoar ek noch. Echt sa lang? Sa lang binne dy ideeën der al wol om yn ieder gefal dit hjir in bytsje op te knappen. Omdat de grûn yn besit wie fan meardere eigeners, slagge it mar net om it swimplak oan te lizzen. Yn 2010 begûn it baltsje einlik te rôljen. Mei tank oan de gemeente, doarpsbelang en in oantal subsydzjes koe in lang ferwachte dream werklikheid wurde. Wol in kâlde werklikheid trouwens. Ik ha it hiel kâld. En is it leuk om hjir te swimmen? Ja. Wêrom? Nou, it is altyd Hiel plezier. gesellich. En gesellich. En do hast altyd plezier. En wat is der no feroare? Want je koene hjir ek al swimme. Nou, der sit no in steiger en de alle drie te shot en der sitte al dy pealtsjes.